Cambly, the application. そう、キャンブリーってね、1万人の外国人、ね、ネイティブスピーカーの人がいてね。でね、gogoenglish っていう紹介コード入れるとね、10分間無料なわけですよ。Give it a try. そう。Download the Cambly application. iPhone と Android だよね。うん。やっぱりね、俺が勉強してた時代っていうのはさ、本当に外国人のお友達を作るっていうことがほとんどできなかったわけですよ。うん。そのためにね、俺らが一番初めに会ったバーで働いたりとかね。うん。それをね、キャンブリーはね、そうしなくてもね、アプリケーションでできちゃうっていうのはすごいと思うんだよ、本当に。Yes, it's an amazing technology. そうでしょう。だからね、これね、本当に本当にいいものだと思うの。プラクティスっていうかさ、英語練習するのはね、外国人っていうかネイティブスピーカーと練習するのはね。だからね、使わない手はないと思うんだわけですよ、私は。And the best thing, you can try it for free. そうでしょ。free. フリーはね、フリーでできるその10分間のフリートークついてるわけだから、まあね、試してみて、ダメだったらダメでいいし、気に入ったら気に入ったで続ければいいしね。自分に合った勉強法ってね、必ずあるから、いろいろ試してみるべきだなと思うわけですよ、私は。Give it a try. Cambly application. 紹介コードは Try Cambly. Yeah. 新しい歌ですか、それ。紹介コードね、gogoenglish を入れていただいてね、10分間の無料通話、ゲットしてみたらいいんじゃないかなと思いますよ。はい。Use the code get your free 10 minutes. さて。And try it out. そうだね。今日はエピソード何？ Strange news, Yoshi baby. そうだね、ストレンジニュース。やりましょう。Alright, Yoshi. Strange news. Here we go. All around the world, Yeah. Yoshi. どうも。Are you meeting many strange people? ストレンジとか言うな、本当にもう。Strange people in Mito? そう。群馬、あとは宇都宮。Strange news. Strange Yoshi. それはいいよ。Traveling all around. ストレンジヨシか。まあ、そうだね。ストレンジャーってさ、あれでしょ？変わった人っていう意味と、あともう一つ知らない人っていう意味もあるよね。A stranger. Yes. ね、知らない人。Just means someone that you don't know. そうだね。そういう意味ではストレンジャーいいんじゃないですか？ストレンジピープルはちょっとまた意味違うだろうけど。That's true. ねえ、難しいな、英語。おい。Strangers aren't necessarily strange. necessarily strange. そうだね。ストレンジピープルはストレンジである必要はないということだね。Yeah, strangers. はい。Okay, Yoshi, first strange news. Are you ready? もうずっと、多分、ほら、何回もこの録音、本番ってこれ5回目ぐらいだからもうずっと、Sorry. ずっとレディーしてる。I had a technical problem. そう。だからもうずっと前からレディーなわけです。いつでもどうぞ。Okay. はい。So the first strange news comes from Hawaii. ハワイね。はい。一度は行ってみたいですよ。And I chose this one because it's from the place where I stayed. カワイ島ね。Yes. そう、Kauai. そう、前のエピソードで俺、カワイ島って言ってたけど、誰かね、カワイ島なんだけどなーってつぶやきを見てね、あ、そうなんだと思ったんだよね。Oh, yeah. 日本語ではカワイ島っていう意味だよ。Kauai島。英語では The island of Kauai. かわいいね。はい。Yes. Now, I was surprised because it was from the island of Kauai where things are very, very peaceful. とても平和な島なんだね、そこは。Yeah. はい。So I was surprised that this crazy, strange news was from there. そう、クレイジーなんだ。そんなハワイ、平和なところなのに。So I guess, I went fishing there. そうね、魚釣り行ってたね。And I learned that
people in Kauai, they love fish. まあまあ、海で取れるものがやっぱり名産というかね、たくさん取れるだろうから魚好きだろうね。So this strange news is about a man はい。 who said that his friend didn't give him his share of the fish. ということは、取った魚はみんなでシェアするルールになってたのかな、それはもともと。Yeah, they went fishing together. そ So ういうことね。 he thought, oh, you have to give me half of the fish. なるほど、半分くれよっていうことで、魚釣り行くときにはそんな約束をしてたと。Yeah, and I guess his friend didn't give it to him. なるほど、あげなかったんだね。So he broke into his house. ブレイクイントゥっていうのはなんだね、壊して入るってなんていうの、強盗っていうかさ。Yeah, break in. break Kind in, of shinyu or something, 侵 right? 入、そうだね。侵入だね。And he had a machete. マシェリって何？ It's a big, scary knife. 知らないな。ビッグスキャリーナイフ。はい。It's like when you go through the jungle, you go, hya, hya, hya. よく、なんか、サバイバルナイフみたいな感じかな。Yeah, but really big. でかいやつね。So you use it to clear a path なるほど。 through the trees. 木をこう、ワシャーワシャーってやりながらこう、クリアにしていって、切りながら進んでいくためのものね。Machete? マチェテ？ Yeah, machete in English. マチェテ？マシェリ。Yeah, maybe in Spanish it's machete. マチェテ。聞いたことないです。なるほど。Really? Okay. あれそんなびっくりされた？ It's a very, very common knife all around the world. Anyway, はい、anyway. it's almost like a sword. It's very big. もうほぼ刀みたいな感じなんだね。Yeah. And he came into the house with the machete and he smashed all the windows. 魚くれなかったから。Yeah, he said, "You owe me a maguro, an ahi." Ahi is a kind of tuna. アヒージョとかもあるもんね。アヒーね。Where's my tuna? Gah! And he stabbed the TV and smashed the window and broke all the furniture. すごいストレンジニュースだね、それは。Yeah. Just because he wanted his fair share of the fish. そうか、シェアをして欲しかっただけなんだね。So, Yoshi, はい。 be careful. Never steal a Hawaiian's fish. まあ、盗みませんよ。ハワイに行ってないからね。 Yes. なんとも言えない。You have to share the fish evenly. そうだね。均等にシェアするっていうことを心がけますよ。Yeah. はい。 Anyway, he's in jail now. そりゃそうだね。Yeah. でもそれ Yeah, って he なん got か、 arrested. ただ単に魚をシェアしてくれたかったから、ヒャーヒャーってやるのは、なんかもうちょっと裏にありそうだね、それってね。Yeah, so apparently はい。 he was also on some kind of crazy drug. まあ、そういうことでしょう。So he really kind of flipped out and went crazy. フリップアウト。もう、ひっくり返っちゃったみたいなね、その考え方というか、パーソナリティがね。Yeah, he flipped out. なるほどね。それってさ、お酒でも使える？お酒飲んで、人が変わっちゃう人いるじゃない？ No, flip out just means to get very angry そういうことね。 and go a little crazy. そういう Flip ことか out. そっか。なるほどね。わかりました。Hey, Yoshi baby, don't flip out. Relax. そう。まあ、俺はそんなに怒ることないからね。わかんないけど。はい。Okay, Okay. Next strange news is from, of course. フロリダですね。That's right. It's from Florida. フロリダ。はい。 So as you know, Florida has a lot of wetlands. 湿地帯だよね。Yeah, lots of swamps and lakes and そうね。 so they have a lot of wildlife. ワイルドライフがいっぱいあると。ワイルドライフってのはあれでしょ？野生の動物とかってことだね。
Yes. うん。And when you mix wildlife うん。 and strange people, はい。crazy things happen. そうなのかしら。はい。So there was a policeman, はい。 and he saw a suspicious car. ほう。ね、どういうこと誰、I guess うんうんうん maybe it was very dirty, and the people in it looked kind of wild and crazy. 警察の人が、なんか見つけたんだね。その、怪しい車に人が乗っててみたいな感じで。 That's right. はい。 So they stopped the car, はいはい。 and the police officer came and said, "Hey, what are you guys doing? うん。 What are you guys doing around here?" まあ、日本ではね、それMan 職質つって職務質問っていう感じでね。何やってんですかみたいな感じで言われるね。うん。 Yeah, so he was asking them, and the man said, "Oh, we're just down here, we're catching frogs, man. We're catching frogs and we're catching snakes, man." カエルとかヘビとか取ってましたって言ってたんだね、じゃあ。Yeah, and the police officer said, "Huh, catching frogs and snakes." So maybe he thought they had some drugs or おー。 some weapons or something. そう。まあ、警察の人プロだからね、そういうの見抜く力はあるだろうからね。うん。 Yes, so the police decided to search the car, うん。 and they looked at it was a man and a woman. 男女がいたんだね、そこの車にね。Oh, we're just out here, we're catching frogs, man. And they just there's a couple snakes, couple frogs, it's Florida, baby. そんな感じの人いるよね、本当に。So the police searched the woman's backpack. はいはいはい。バックパックね。リュックサックみたいな感じ。うん。 And in the backpack, she had 41 turtles. 41。41匹でいいのかなあれは。タートルはカメだね。 Yeah. うん。 Yeah, they found 41 turtles. おー。 So the police thought, okay, this is weird. うん。 You can't just take 40 turtles, like. So they continued to search it. はいはいはい。 And うんうんうん。 the police said, you're not allowed to take these turtles and blah, blah, blah. Do you have any other animals? おいおいおい。 And the guy said, no, man, no. And the woman said, actually, yes. お And she reached into her pants パンツの中にトイレで、はい。 and she pulled out. はいはい。 Can you guess? スネークじゃないか No, 違うんだ。 an alligator. ちょっと待って、パンツってさ、Yeah. アンダーウェアのことか、それとも、普通のパンツルックのパンツって意味。 No, she was wearing like yoga pants, ヨガパンツ。 which are very tight. ピタッとしてるやつだよね。 Yeah. あそこにワニが入って、もう全然理解できません。 A 私 baby ベ alligator. イビーだね。うん It was only 30 centimeters long. でも30、でもなんでさ、それを隠してなきゃいけないの I don't know. She put the alligator in her pants. 別に隠さなくたっていいじゃんね。なん And か the police said, "Whoa, my God, what are you doing? You got an alligator in your pants." そうだね。 She was like, "Hi, man, we're just down there catching frogs and snakes and alligators. Put them in her pants." おかしな人だね。 Yeah. That's Florida. いや、ちょっと待って。それさ、それがストレンジニュースとして、なんか、なってたわけですか Yeah, that's it. 別に、だって悪いことしてないでしょだってそれ。 Well, no, because they were stealing wildlife. スティーリング。なるほどね。 Yeah, they went and caught the alligators and the turtles and frogs and snakes, I guess. 野生の動物をこう取っちゃいけないんだね。
っていうことはね、もちろんね。Yeah, I don't think so. そういうことだね。なるほど、なるほど。Like, why would you take an alligator? まあ、売るとかなのかなprobably. ね。なるほど。Why would you put it in your pants, though? 本当だよね。はい。I know. It's so crazy. Okay. はいはい。The next strange news comes from Los Angeles. はい、ロスね。そうだ。Los Angeles International Airport. ロサンゼルスインターナショナルエアポートね。OK です。Yes, it's called LAX. LAX 見たことある。看板だけね。LAX, yeah. So there was a man who was coming through the security check in LAX. はい。And he had a duffel bag. ダッフルバッグ俺、多分日本語で言われてもわかんないかもしれないな、それ。It's a big bag that you can use it for almost anything. Yeah. It's not a suitcase. It's just a big bag like made of fabric. なんか布でできたような、エコバッグの強力なやつみたいな感じかな。Kind of, yeah. But bigger with zippers and everything. はいはいはい。肩からちょっとかけるような感じのやつだ。So they checked his bag. はいはい。And they found 40 frozen piranhas. なんだってキャランナーって何よ A piranha is a kind of fish in the Amazon River. It's a meat-eating fish. ミートイーティング、肉食の、魚類ということだね。Yeah, like, they're very famous. If you put some meat in the water, they go like... あれか、ピラニアか。Yeah, piranha. ピラニアって言うんだね。Yeah, in English, piranha. ピラナ。日本語ではピラニア。Spanish, yeah, Spanish. The Japanese is closer to the Spanish, which is piranha. ピラニア。なるほどね。ほう。怖いね、それは。Yeah, so he was taking 20 frozen fish from the Amazon to LA. Sorry, 40. 40だよね。その40だね。40 piranhas. 凍らしてるから、まあ危険はないってことかな Right. So apparently he's a famous chef. そういうことね。料理人なんだね。And he was on a Netflix show. そのショーで何か使うためにピラニアを持ってたのかなって感じかな。No, just for his restaurant. なるほどね。But I guess he's originally from South America. So he wanted to cook piranha for people in Los Angeles. ロスにいる人にピラニア料理を食べてもらいたいと思ってピラニア仕入れたんでしょ Yeah, exactly. But it must have been very surprising なるほど。for the security. まあ、セキュリティ、で、その人は別に逮捕されたとかじゃないでしょ No, so they kept him in the airport and they questioned him for about 5 hours. そんなに ?5 時間も質問されてたんだ。拘束って言えばいいのかな、それは。And then finally they let him go. And they let him keep his piranhas. let him keep っていうことは彼に、お返ししたってことだね。よかったよかった。And he used it the same night in a restaurant. そしてもう解放されたその夜にはもうその料理を出してたということだね。Yep. He made a delicious piranha salad. Piranha salad. そうですか。Yeah. 食べたことないですね。Have you seen a piranha? 実物は見たことないね。でもテレビとか。They have really big, scary teeth. 歯、すごい尖ったやつでしょガブガブってやつ。Yeah, they're terrifying. ちょっと怖い。しかも血液とか血があるとすごい興奮するんだよね、あいつら。Perhaps, yeah. 怖い。
They'll eat anything. あ、そ Mm-hmm. う。Okay, let's move う on. ん、お願いします。Yoshi, do you like horse racing? 競馬ですか？競馬は、いや、見ないっすね。Well, some people うん。are really into horse racing. 一回だけ福島競馬場っていうところに行ったことがあるんだよね。うん、Oh, me too. あ、本当？うん、あそこ。Yeah, うん、only one time. あそこね、餃子フェアってやってたんだよね、その時。A gyoza fair in the horse racing stadium? そう、あそこの真ん中って公園みたいになってるじゃんね。ホースレーシングスタジアム。Yeah. うん。そこで It's ね。a big open space. そう、あそこでなんだろう。日本全国の、餃子をこう集めてね。そこでみんなで食べようっていうやつで。So you didn't see the horse races? 全く見てないね。だから餃子しか Oh, 興味なかったけど。うん。oh okay. はい。All right. うん。Well, so anyway, some people really love horse racing. そうだね。うん。And one of maybe the most famous and biggest horse race in the world はいはいはい。is called the Kentucky Derby. ケンタッキーダービーっていうのがあるんだね。うん。Yes, it's a very famous horse race event. うん。And the winner of the Kentucky Derby, the horse's name was Silver Charm. Silver Charm. そうですか。Yes. うん。And they're trying to raise money by selling Silver Charm's poop. そうですか。それはシルバーチャームという馬の名前のね、それのプープ、うんちちゃんを、売るってかい？ Yeah, so they're selling it like in a jar. ジャーに入れて売るの。それは何そのうんちちゃんは、なんかこう、ご利益があるわけかい？仏壇に飾っとくとなんかいいことあるとかさ。No, it's just poop. Just そうでしょ？ horse poop. それはそうでしょ？ Yeah. なんでその値段がつくんだよ、それは。So how much do you think it costs for one jar of horse poop? One jar? Silver Charm's horse poop. 何キロそれ。ワンジャー。Does it matter how much? I mean... 一個そのジャーに入ってる。I don't know. Maybe 500 grams? Maybe? I don't know. そう。じゃあ1万円でどうだ？ $200. 近かったね。ちょっとね。2万円ぐらいだね。That's more than 2万円. Yeah. 何に使うんだそれ、本当に。That's crazy, isn't it? じゃあ、それ、Who wants horse poop, even if it's a champion horse? いや、売るのはいいよ。売るのはいいんだけど、それ、売れたのかどうかっていうのが問題じゃない。Right. Like, who is going to buy that? Going to buy that, well, who bought that でしょ？ It must be a really, really huge fan of horse racing. いや。Anyway, Yoshi, you can buy it. You can buy it on the internet. そう、Amazon とかで売ってんだ。じゃあ。Yeah. いらね。And it sounds stupid and crazy. うん。But actually, the money is for a good cause. 買った人はいないんだね、じゃあ、まだ。I think, no, they started selling it about 1 week ago. そうですか。じゃあ随分 I don't know how many sales they got yet. そうだね。それでさ、Amazon で売るっていうことはさ、それの関連商品が出てくるわけでしょ？ related product とか出てくるわけだ。Would you like some horse poop? And anyway, the money is used for a really good cause. 何その売れたお金に関してはいいことに使われるってこと？ It's for charity, yeah. チャリティーね。So the money is used to go to a horse retirement home. なるほどね。もう、現役を引退した馬たちが、こう、行くところの家に、使われると。
Yes. So the race horses, after they retire, maybe usually we just shoot them in the head. あ、そうなんだ。 And it probably, it's terrible, but probably that's true. 悲しいな、それは So な。 these horses get to go to a nice retirement facility. なるほどね。まあそういう、売るものが、馬から発生して売るものがないってなったら、でも、プープはどうかと思うけど、まあ。なるほどね。Yeah. How don't we have, one of our listeners is really big into horse racing. あれじゃね馬持ってるのはまつりちゃんでしょ。まつりちゃんってもう勝手に名前出しちゃったけども。Yeah. Yeah, maybe we should buy her a present. 何ホース、そのプープを勝手に送りつけてやると。Yeah, maybe, いいんじゃないですか。 maybe, うん。 she's a huge fan of horse racing. でも、ホースレーシングヒュージファンかもしれないけど、ホースプープもファンかどうかわかんないですよね。Hey, it's for a good cause. うん。 Okay. なんかね、一応ね、ほら、あれなんですよ。何か、俺にね、贈り物をまつりちゃんくれたのね、前にね。うん。Yeah. うん、Well, yeah, she gave us some very nice gifts. ギフトくれたから、その時の住所わかるんですよ、まつりちゃんのね。ナイスプレゼントをもらったお返しに、馬のプープはねえだろう。ごめんなさいね、まつりちゃん。 Yeah, honestly, I could never spend money to buy poop. I think that's just too crazy. まあ、ちょっとクレイジーすぎるね。うん。 Yeah. Okay. はい。Let's move on. The next strange news comes from Maine. メン州ね。はい。 Yes, the state of Maine. はい。 Now, there was a man who was in the car with his dad. はいはいはい。 And he told his dad, he said, "Oh, hey, Dad, can you stop at the bank?" あ、銀行止めてくれるかいと。うん。 Yeah, and you don't have to park. Just wait in front. I'll just run in and I'll come out. You don't need to park. なるほど。車、駐車場に止めなくていいから、ちょっと止めといてくれればすぐ行って、お金持って、戻ってくるからね、と。うん。 So the man's son はい。 got out of the car, Hi. went into the bank はい。 about 5 minutes, はい。 and came out and got in the car and said, "Okay, Dad, let's go." お And the お dad said, "Oh, okay," and drove away. はいはいはい。まあ普通だね。 Then a few minutes later, はい。 woo, なんかそんな気がしたよ。うん。 the police Hi. stopped the car はい。 and they, brought out their guns. うん。 Were like, "Freeze! It's the police! Put your hands in the air!" 手あげろと。動くなっつって。 And- うん The dad was like, "What's going on?" And the so son that- said, "Oh gosh, Dad, I don't know." あらうん。 So they got arrested. はいはい It turns out うん。 the son went into the bank はい。 and robbed the bank. 強盗して行ったんだ。 Yeah, but his dad had no idea. そりゃあ、っていうかさ、その息子本当にバカだね。普通に、 普通に捕まるの分かんないのかね、本当に。 What a terrible son. 本当だね。ひどいな。 So the dad was really confused. そりゃそうだ。 But eventually the police believed him that he didn't know his son robbed the bank. あ、最終的にはその、お父さんが知らなかったっていうことは警察信じてくれたんだね。 Yeah. うん。 And here's the thing. はい。 The son only got like $650. 600ドルぐらいか。600ドルぐらいを Yeah. 強盗した、どうやって強盗したんだろうね。 Like about 7万円。うん、そうだね。 Yeah. And now he's going to go to jail うん。 for robbing a bank for many years.
robbing a bank その銀行強盗は結構罪重いんじゃないの？ Yeah, exactly. ねえ。 It must be a strict punishment for a bank robber. そうね、きついそのお仕置きっていうか刑が待ってるよね。And only 7万円。まあ、でもね、もしかしたらだって7万円じゃなくて本当はものすごい2000万とか1億とか取れちゃったかもしれないってことさ。Oh, man. What a terrible son. 本当だね。ダメだよ、銀行強盗しちゃ、本当。No robbing banks. はい。That's Yoshi's rule. 俺のルールっていうんじゃなくて。Don't rob a bank. そうね。よい子のみんなは真似しちゃダメだぞ。なんつってね。Okay. はい。All right. Last one. はい。 Last one quickly. はい。Now this comes from India. インドね。はい。Now near India and China and Nepal, there's the Himalayan mountains. ヒマラヤ山脈のあたりってことだね。Yeah. Now, Yoshi, do you know about Bigfoot? ビッグフット聞いたことあるね。なんだ、白い毛むくじらで、本当にいるかどうかはわからないけども、いるんじゃないかって言われてる。No! なんだよ。何 No! 何 Well, you are right, except Bigfoot is in Canada and America. And he's brown. 騙しやがったな。No, the thing is, in America and Canada, はい。he's a big brown kind of gorilla man. ゴリラみたいな感じだね、ビッグフット。はい。Yeah. But in the Himalayas, はいはいはい。you're right. It's a big white gorilla. はいはいはい。なんか、昔ね、なんかそういう古いビデオでなんか人間、ぬいぐるみ着たみたいなのが歩いてるっていうのはよくやってたよ。Yeah. So the Bigfoot of the Himalaya mountains is not, we don't say Bigfoot. なんていうのあれは。じゃあ。He's called a Yeti. イエティ。なんか聞いたことあるような気がするな。Or another name is the Abominable Snowman. スノーマン。なんかあるかもしれない。聞いたことあるかもしれないよ。Yeah. So some army soldiers found some footprints. そうですか。足跡を見つけたんだね。They think it might be a Yeti. イエティかもしれないと。よくあるよ。The footprints are 81 centimeters long. 81センチ Yeah. すごいね。And 32 centimeters wide. 横が32センチで縦が80何センチなんだ。ずいぶん大きいね、それね。Yeah. So they think it's a Yeti. なるほど。その結果はまだわかんないね、もちろんね。足跡が見つかったってだけだね、じゃあ、それ。Yeah. And actually, about 10 years ago, はい。some Japanese mountain climbers, じゃあ、日本人の登山家の人がthey also found similar footprints. そうなのYeah. なんか話題になったかどうかわかんないけど。Yeah, it was 11 years ago. はいはいはい。The Japanese mountain climbers found the big footprints. その時はなんか話題になったのI don't remember. I don't そう know. か。はいはいはい。OK。Yeah. But how about you, Yoshi? Do you believe in the Yeti or Bigfoot? イエティとかビッグフットとかなんかほら、なんか別に不思議なものとして捉えなくていいんじゃないですかねって思うけどね。だってまだいっぱい知らない動物とかいるんでしょ地球上に。いてもおかしくないじゃない、perhaps, yeah. うん。So do you believe? まあ信じるというか、いてもおかしくないとは思うけど。So do you believe? だから、believe ですよ。何 You believe. はいはい、believe ですね。Oh, okay. うん。あれ、エイブはそうでもないのIt's hard to say. I don't think there's any Bigfoot these days.
最近はってどういうこと？なんか、やっぱりじゃああれは、その、偽物だったって思う？ Yeah, I think it was probably just a big bear. クマさんね。Yeah, bears have huge footprints. そうなの？じゃあ、その、Yeah. でっかい足でちっちゃい自転車乗るの大変だよね、じゃあ。But usually they're not that long. そう。はい。まあ、80何センチじゃないでしょ。Not pandas. Polar bears are the biggest bears. ポーラーベアって北極熊か。And a polar bear's footprint is about 45 centimeters wide. ワイドが45センチ。縦は？ Yeah. But that's the thing. Bears' footprints are kind of round. まあ、丸いか。熊の場合はね。But I don't think there's any Yeti or Bigfoot. そうですか。I hope so. That would be cool. いたらね、かっけえよね。それは思うよ。But I doubt it. なるほどね。疑わしいもんだと。There used to be. used to be? まあ、昔はいたと。じゃあ、もしかしたら昔は本当にいたかもしれないけども、もうその、絶滅というかね、なっちゃったのかもしれない。Yeah, they found the skeletons. It was called an Australopithecus. Pithecus. そうなんだ、オーストラリア。Yeah, Australopithecus. オーストラリアに、それオーストラリアにいたってことね、じゃあ。I don't know. I don't think so. It's just a name. 名前だけ。It's a scientific name. なるほど。Yeah. But that was many, many thousands of years ago. まあ、相当昔だったらもしかしてね、なんかいろんな、もちろんね、今いない動物たちもいただろうしね。Yeah, but you never know. まあね、そんなもんだね。Okay, well, that's all for today. わかりました。All right. Thank you very much, Yoshi. Enjoy your time in Gunma. そうだね。これ配信してる時もまだ群馬いますよ。22日くらいまではいると思うんだよね。All right, have fun. ありがとう。またブログ更新します。はい。Yeah, keep blogging your brains out. はい、わかりました。And let's see, download the Cambly app. Again, give it a try. そうね。登録して使わないっていうのはもったいないから、ぜひね、レッドボタン、でかいボタンを押すと、スタートできるから。Push the big red button. そういうことです。Push the big red button and start speaking. そうだね。Practice, practice, practice, practice. That's how you get better. そう思います。失敗しながらプラクティスする。プラクティスしないと失敗できないしさ。失敗しないと上手くならないしさ。いろいろあるんだ。Exactly. Hi. So, thank you to Cambly for supporting us. ありがとうございます、ケンブリちゃん。Yes. Hi. And let's see. Come to 55english.jp. はい。最初からエ And ピソード listen ね、 to, 聞けるからね。yes, all our episodes from the very beginning. あと、問い合わせフォームとかもあるしね。いろいろなんかあるから。あと、オンライン講座もや There's ってます many から。 things, online Hi. lessons, all sorts of stuff. はい。まず機会があったら見てみて。Okay. gogoenglish.jp ね。よろしくお願いしますと。いうことでね。Check it out. Okay, Yoshi. はい。今日はこんな感じ？ Let's do a video chat next time. どういうこと？いいよ。わかりました。ただ、ポッドキャストには I want ビデオ出ないけどね。I want to see inside your grr. もうね、いろいろカスタマイズしててさ、あれをすごくこう、ビジネスするときにはビジネスモードになってるぜ。Wow. Business. You're a traveling businessman. Traveling businessman. なんかかっけえな、それ。Awesome. Awesome だね。ありがとうございます。Well, let's do video next time. I prefer to see who I'm talking to. そうだね。顔見ながらやった方がちょっとライブリーになるかもしれないしね。わかりました。Yeah. Okay, well, thank you for listening. Have a wonderful, wonderful week. ありがとうございました。今日も。じゃあまた次回のエピソードでお会いしましょう。